New update norokni bagwi haino hai tubui phaikha Somendro and Santosh manjakmani no twi. Tabuk khe manjak bai khna bwla. Ang sakha na bwle norok daktino manjaknai hinwi. Lai thangnai video o norok ani o video o nukkhna ang borokno samani tei ang borokno tam khe sakha borok je jaga man khardi daktino manjaknai hinmani tabuk le srai srai kheno manjak khna bwla. Tei masa hinkhe Rakesh hinkhe tabukbo manjago o bwrwi Pujani bini yong. Hinkhe abono twi le tabuk tam kok sana muchung bayap rok. Tei norok oborokni bagwi tam justice nai pal baksa khe khorang tisai salai khe belai no chanai. Tabuk hinkhe manjagwi lachijak laiwi hai kirijak laiwi mwkhang bomlai tonglaikha. Nang ya batpar rok. O dino buya hinkhe tini obo hai norok wngnani nangla khamo. Ek bai khe chini mwnai Thaniel bo tini thwinani nangla khamo batpar rok. Norok hai borok tongmani bagwino chini Tiprasa rok teibo kwlwk bai su. Chini sikla rokno hinkhe bui bwthalaio. Kwbangma borok hai borok rok hinkhe khalai tonglaimani chwng jotono nugwino tongo. Aboni bagwi kwbangma kokno sana muchungo. Chini Tiprasa rokni tongmung hwnkhe omo hai mangno thangsinai tamo. Chini sikla rok hamjaklaimano hinkhe chajakya wngwi buwi se bwthar silaio. Phiyaba okra rok hinkhe tabuk bihik tei kubuni bihik tei kubuni bwsai twi khalaimani chosi cholaiya, line se sotorlai tonglaimani chwng jotono. Samung hamya tangwi kwlangbaimani pore se nok rok joto tala riwi kharwi thanglaio. Kok khe manjakya hinwi uansuklaide borok kok hai. Ari norok jesa jaga phano se khardi manjakya, bahai khe manjakya wngnai. Norok jesa jaga phano khardi, o Tripura ni baire phano khardi norok salsa manjaknai hinwi ang sakha na bwle manjak khna bwle tabuk. Tabuk norokni upai tamo wngnai? Omono twino chwng tabuk, omono twino chwng justice nai tongo. Norokno je manjakya sak chwng video update rwino tongnai hinwi samani. Finally tabuk hinkhe sok paikha norokni bagwi. Chini mwnai Thaniel aswk khe buino logi rwna thangmani je, Somjoyno logi rwna thangmani se bo se bujagwi tini o swngcharo kwchwk kwrwi kha. Naidi borokni obo hai borok rokni bagwino tini o mwnai Thaniel langma chonani nangkha. Tei khoroksa kwthar, mwnai kwthar hinkhe bo hinkhe aswk serious wngliyani bai bo khe tabuk se jora kahamno tongo. Phiyaba chini mwnai Thaniel hinkhe langma choino thangkha. Chwng jotono sai mano. Phiyaba tabuk bono chwng tei kwthangbo phirogwi nahar manliya. Tabuk norokno tamo khlainai? Joto lukurok pal baksa khe khorang tisai salaidi, omo hai borokno chwng tamo khlainai? Eba khe borokno phiyoknai, eba khe maaf khai rwnai? Joto norok pal baksa khe khorang tisadi, chwng oborokni bagwi tamo majra riwi man? Joto chwng sai manna twi khe hambai.